Dímelo, papá, mira, aquí, mira, no sé si ves esta caja de bola que está aquí. Le voy a dar un poco de zoom para que la vea, como ella hace por dentro. ¿Ves cómo hace para arriba y para abajo? Y ese es el piñón que mueve el sprocket con la cadena con la goma, que por eso es que la tengo aquí, ¿sabes? Que estamos moviéndola. Entonces, cuando tú le metes velocidad, ¿ves? Todo eso allá adentro está doblado. Entonces, los piñones están chocando. Por eso es que suena. Porque cuando te chocaron, eso se reflejó ahí. Por eso suena.